Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkanor zominor mazé zibá niki bana tette uggwá Mok koum asé, Rekáin no, Mok koum. Hétara afosor mazé e fara mazé tákile ódo, hétara abe bana hodiya tuwaibo de. Íba óde ki Mok koum. Íba aró óde ki murguja koum. Nize háibolla saibo, zato goya. Mogor lekin étar bái goya, ama darfa darfa mori zargói, taré kissú gorí firi no saibo. Étar aró zon leci boi buli óre zaibo e durum mazé. Íbar óde ki murguja koum, íbar Mok koum buli hoó. Íba zibá niki hotá hoór, ete óde ki Rekáin. Rekáin hoilé tará Borma hotá loi óre, toi tará Bormare ki goré hoilé, tará izzot goré. Kiyólla? Borma hoóde híba, añára Rekáin hoóde híba, Borma hoóde híba language, toi baade Bormar bútore añára ziyán niki zaga asé, añára yó Bormar decít táki hoiyóre tará ektebar goré. Hétolla buli óre e Rekáin ete hoitó sade keén hoilé, ziyán niki mani Mok koum asé, zibá niki asé Mok koum inore, Borma ókkole hútkuhú segabung hoó. Keén? Háf edde uggwá zora háf loi uggwá Mogore deikkó, Mok koum deikkó hoilé, agottú Mok koum fúrai felo. Te kiyólla Mok koum héte háfottí aró hótornak adomi. Kiyólla ete buzé to, koum to ete ham, ete buzé. To buzé endilla óile ete hótornak. To háf hoó diba de aman fuic no buzé. Ete hórai no faille hoór de. Hórai faille tagottú daibe. Mogor etara hórai faille hoór, hórai no faille hoór, íba óde ki insani koum. Yá yó Arkanor zominor mazé onotarare, fordada dardadare yó hótom goijjé de. E koum íba Mok koum. Kiyá hoilé age añárar maa boinaindor cokto Mongfarar mazé beca beci héndilla elaka ókkolor mazé héçe amodini yó beci accíl. Age fosimor manúic híkka zaiyóre danda zaito de. Híkka zaiyóre amodini goittó zaito de. Híkkattú be ainto de mal samana beci bolla. Ehón héçe híkka be añárar maincé beca beci mehénnot goríyóre, mani héndilla factory wagera folna dosna héndilla accíl de. Híkka be añárar maincóttun beca beci business line ókkol accíl de. Kiyólla hoilé, yíanottún rengum loiyóre aza goittí dhake mikká, aró hañsá hañsá mikká. Age maincé zone beggúne, Mondur maincé hás gorí zaiyóre Busingottú mal ókkol anói. Busingor maincé zaiyóre Aikkattú mal ókkol anói. Kiyá? Amodoni híkka de tolla. Raijjo híkka de tolla. Te héçe añárar musolman beci accíl. Mogor lekin afosor mazé gulaf felaiyóre, e endilla area. Tará ete 10 zon, héçe bútore añára duwá camil. Yá hozone, háñt zone ene. Toi añára dinúwaye, u din niki fura Rohingya fara asé, héçe bútore góli. Toi hétara dikká goilé mokkor mani maincé biccác zawa. Folnar maa moidde hoóde, folnar tar moidde dhaiyor mazé asé. Toi héndilla óile hoóde zulum no, hoóde mani hoóde ete fara maa fakkaite de folla. No. Folnar maa moidde re, moiggar moidde dikká, yíanor motolob mani tuáñrar fara lugite de. Maa moidde yó mok óiye goi, tuñí hoi no faro de. Ehón thaim mazé maa bola héndilla. Ziyán niki mani Feramfuror mazé mok ókkol asé. Toi Feramfuror mazé zeggún asé, beggún mok. Feramfuror manúic zin beggún asé, beggún mok. Ziyán niki Moloi Mossud. Ete Mossudor hoir. Te Mossudor fise fise zin niki manúic asé, hétara to mok loiyóre de mille. To Allah Kuranor mazé hoitó de keén hoilé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sóiyi hádisor mazé sailé, uggwá insan, mumin banda, kaferor fúañti soli, kaferor hotá duara ar uggwá mumin banda zodi duk fai hoilé, ete direct kafer. Etare ar sual gorá no foribó. Etare ar mani Moloi Mossud, ude Sud, ede endilla hoó no foribó ar. Fúrai giyói, halas, bye bye, finish. Tata, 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 fúrai giyói. Kiyá? Kurane zendilla faisala, zendilla hoi felaile fúrai giyói de no ni? To Kuran, Allah Kuran nazil gorí diyé de kiyólla hoilé, ane wala ummot beggúne sóiyi amol gorí faribólla, foroz adai gorí faribólla. To yá yó Arkanor zominor mazé ehón ze tará niki kafer loiyóre mili, onotará no hoór né, military loi miliyóre dhak loiyé de, hétarare munafek no hoór? Héte kafer ri, kafer de tolla munafek hoó de ri. Kafer loi munafek loi dilla. Ze tará niki mok loi miliyóre tuáñrare egorolla, egorolla bila gorér, héte yó kafer. To fúrai giyói halas, hétara ar hoó no foribó. Ehón ze tará niki ehón mok loiyóre mille buli hoór. Kiyór dóre mille de? Mari félaibo hoiyóre. Toi tar mot asé, tuáñr mot asé, mor mot asé, añárar fadar mot no. Yahá tok de ki duniyattún Allah Gofurur Rohim, nobi ókkol de feçáiye de, rosul ókkol de feçáiye, inore Allah duniyattún ruksot gorí no, duniyattún loi giyói né. Eto boro piyara nobi. Babu zutiyo mot hoóde nan de feçáiye. Kiyólla? Mot yián óiye ki ekkán emtehán, duniyattún zade bahana. Hámaká beggúnottún za foribó. Toi tuñí moiggáre dhoraiyóre, imanoré bisi félai, tar ektiyar gorí, 400 báiyainore kotol goródde. 400 báiyain hín military mazé gólok, mone hoó zeçé gólibó gólok. Taráre homos kom aníyore baade, uggwá zodi mumin bonda zodi husuri goille, husuri zodi nize sinni goille, ar mottor mazé husuri goittó nosá to. Óile cóitanor duara goijjé de ói, mogor lekin dubara goittó nosá. Uggúa fua zodi bafor loiró husúri goijjé héen hoilé, fua zodi buzón ói giyé héen hoilé, góror ata askare gúre. Keéngorí bafottú maf saibó héen hoilé. Añára decór ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, husúri goijjé. Husúri no goré de no, goijjé. Jahátot no zaiyum. Hétara híin no gorér. Híin kessú no óibo. Allaye añáráre yián no hoó de, 100 bosór tó azad gorí no faribó hoó de. Héndilla héndilla. Mani, Allar théla hotá ókkol hoiyé de asé. Héndilla fuain híin military mazé giyé. Keén? Ó, homos hom zodi military torfóttu zodi goillé toile mani, añára ziti faijjum falla héen gorí giyé. Mogor tará Allar torfóttu no za. Allar torfóttu zaito, Allah Gofurur Rahim taráre bena hátiyar salaiyóre zitaiyóre aní dito. Kiyólla hoilé híin Allar mumin de tolla. Morode mujahidin de tolla. Mogor lekin no za, golti gorí félaiye, honó osubida nai. Mogor golti híin inor mazé hétara zanore noóic noóic gor háibolla saiyé de híin ó, añárar hodukkún bái Mogor fúañti camil diyé de. Utará yó de kaferor fúañti giyé, etará yó kaferor fúañti camil asé, deikkó né? Honnúa honnúa mille. Kaferor fúañti, kaferor fúañti giyé de híin mile diya. Dinúa bái uggúa. Aijja etolla hoitó saidde keén hoilé, e ziín niki Mog koum asé, iín ni, tará Borma koumottú aró zalem. Aikka homá ziín niki mani gór fura de félaiye, iín tará fura diyé de. Arkanor zominor mazé ziín niki gór fura de félaiye, iín tará fura diyé de. Ziín niki tuáñrar mal ókkol lut goríbolla aiccé, iín tará aiccé de. Ehón tará ton mani, ikkáttú no hái no fare, ikkáttú no hái no fare de hísabe, e sirif bana tuáñrar sompottир uore kobza goríyore boóibo háibolla bóliyore híyan be goijjé de. Kiyólla héen hoilé e duniya yiánor mazé ekkán dece arekkán decóre mare de, kiyólla héen hoilé añáre kiyólla gail diyé héen gorí mare de no. Honó ekkán bahana lagai dece yiánor mazé góli ki mal asé de mani loiyore diya fare hon. Kiyólla? Ekkán zodi gór sur goijjé héen hoilé suri aiyé, héte ek dinolla sur goré de. Héte boói ek bosór háibolla sur goré de. Ekkán dece arekkán decóre marer, hána marer de. Marer bóliyo bahana di, ziín niki asé iín kusa asé diya no. Utará larái gorí sur goré de, dinot duijja. Ar hodukkún sure, raitta sur goré de. Ar hodukkún dhahaiti goré de dinot. Yá yó Bormá ziín niki ehón Arkanor mazé ziín niki Mog ziín niki asé, sur ziín niki asé. Pablik no, am pablik no. Am, Mogor am maiyafuain ókkol no, gurafuain ókkol no, murubbi ókkol no. Ziín niki sur asé. Iín tarár koumottú tó taráre fosón no lager. Kiyá? E tarár koume hoódde ki, añáráre Bormáye rait diyé, añáráre Bormáye zaga diyé, añáráre Bormáye ikká de ikká de bolla, añáráre passport ógara beggún diyé. Babu zodi añárattú Bormár ultha kiyólla sala Allah forer. Bormáye kanun banai de híbar mazé honó añáráre honó passport hári loibo héen no hoó, añáráre decóttu niyala dibo de héen de no hoó to. Bormár koum, ziín niki mani Rekain koum asé iín hoó. Mane, toi, eddin dekíba, etarár koume Bormá loiyóre amottú mili, Rekain amottú miliyóre, etaráre zodi no dafa. Kiyólla? Etarár duara, uitarár rasta bon ói giyé. Kiyá? Etará de mani átiyar dóri félaiye. Toi ziín niki Rekain ókkol asé, iínottú hámaká Rengun Mandalay folna dosna biyagula za foribó. Rengun ba za foribó. Tará honó Bangladecóttu aiyóre honó dubara honó border cross gorí honó zai honó no faribó. Kiyólla tará honó Bangla hotá noó buzé. Sasa Rekain asé iín. Mog asé iín buzé. Héndilla óile keén óibo? Toi mustokbil thík asé né Rekaingor? Rekaingor mustokbil thík nái. Bormáttu no naforot ói giyé goi. Zendilla bahana laba loi goi. Mani théra muite, fucá háiye, fula háiye, dosna háiye, théra muiye zane. Ze háiye te zane. Mogor lekin hókumot salaibo de hone? Bormá koume. Bormá ziín niki fous ókkol asé iín. Etarattún beggúne há bosór laikká, hotókkunor mazé mari, haré ki fana gora foribó de na. Héndilla Bormár mazé 6 lak military híni hána kaitó no. Etará hoóde 1000 be maijjé de. Aró 1 lak de feçaibo fous. Hannán azad goríbolla. Arkanor mazé asé Mog hín azad goríbolla. Mogor tará hotókkunor mazé maincóre rakíbo, hotókkunot tará ziyán niki kanun hoó híyan mani de. Mogor lekin cúkuriya, Arkanor zobinottún añárar morode mujahidine dhak mariyóre hoil. Tuáñra añárar hók di za foribó, Arkanor zobinor mazé añárar hók, noóile Arkanor hók zodi no dóren hoilé toré yiántu mari mari niyalaiyum, boska bori bori niyalaiyum. Allah zeén Allar muntun, Allar hañsé zeén niki át tuliyóre dua goijjé, koumor muntun wada goijjé, Allah wadaré fura gorí diyé. Yá, yá, eçá gottú tui, eçá gottú añí. Honó osubida nái, tui añáre uggúa maribi guli, añí toré uggúa mariyum. Tui añár han ekkán haçi félaibi, añí tor han ekkán haçi felaiyum. Tui añár uggúa suk loibi, tor uggúa suk loiyum. Tui añár bái uggúa maijjós né, tor bái uggúa mariyum. Yá badala tu badala. Duniyar mazé challenge any country. Zinne óibo goi, honó super power nái Allar nozor muntun. Tui añáre maribi né, añí toré mariyum. Tui añár bái suk loibi, añí tor bái suk loiyum. Át loibi, tor bodolat mazé át, han loibi, han loiyum, jan loibi, jan loiyum. Héndilla bái de hotá. Fura Arkanor zobinor mazé zedún niki Mog koum ókkol asé, etarar hañsé ki diyé de, oinda diyé de. Mogor lekin eçé zodi Rekain finir mazé zodi Rekain ókkol zodi héndilla sóiyi Rekain óile, hétara utaré fosón no goríbo, haré. Ehón zibá niki Mog bagir lidar asé hétare. Kiyólla hoilé, hétare duniyaiye fosón no goríbo. Kiyá hoilé Bormar bútore Borma kanun táite, ar uggúa tura tura maincé kanun solon, kanun bandon hoilé, hénnan zaga híyanor muhálef. Kiyólla hoilé honódin gura manúic, gura uggúa dhaáiye, dhoóñr maincór dhaáiyor bútore aññí soddari óijjum, goddari óijjum hoóde hénnan bicí thaim thibi tái nofarí. Toi duniyaiye buzí buzí keén hoilé, añára zodi baf táki tíyore fuar loi zodi mocora gorí hoilé, toi héndilla duniyai zodi bewkuf ói zaibo. Yíanolla aijjó baf zole ziyata, mani akole solim loiyóre, rote bole loiyóre, toi duniya loiyóre sili buri hái faribó de héndilla mozbut doro asé. Toi héndilla hé mozbut doro baf íbare, duniyai híbar loiyóre hotá no hoiyóre, fuar loi hotá hoibó, fua aijjó mani dud hádde híbar loiyóre. Toi héndilla duniya bewkuf óibo. Yá yó, zibá niki ehón Mok koumete hoiyé, aññí hoóde bazi ibá gar diyé de híanolla buli, añáre hoóde naforot goré, ó Mok koumor Mok báiyain ókkol, hoóde sóiya hálot hoóde, Rohingyar hálot ókkol ki hén hoiyóre ete hoitó sádde. Toi étolla hoitó sádde keén hoilé, mor báiyain ókkol Arkanor zominor bútore asé, yá táki baár kúla asé, bidecót asé, zeçé táiba to. Toi onotarattún honóggua insáne bazu gar duggói, bazu gar no duggói. Mone óile ete bothar uróggói, mone óile bothar no uróggói. Kiyólla héen hoilé, hétarar koumor uggúa mani, tarár Mogor uggúa mani, goddaroré dó tará fiñdíyore dahái farer. Toi añárar uggúa mani, Rohingyar uggúa mani, morde mujahidin, edúkkun fuain asé de, iínor honókkan futhú dekíla añára honómikká loi zaiyóre dahái kiyólla no farir. Toi honódin ki añára aijja duniyar mazé, Amerikar mazé protest gorír, héndilla Kanadar mazé protest gorír, Australia protest gorír, toi bade sára zagar mazé aiyóre protest gorír. Toi añára honódin, toi añárar mujahidin ókkolor sóbi ókkol tulí de asé né? Nái. Kiyólla hoilé añára hútku hút nize nize bade boiyóre añára taráre, tarár gibot ókkol gorí. Ziín niki onotara rait din mehénnot gorér, toi sirif bana fi sabilillar uore. Toi hétarar añára gibot be goríbolla boi táki de. Ehón Arkanor zominor mazé, añárattún de onotarattún bicí kúci accíl de keén hoilé, keéngorí Nasar gáñthi yiánoré añára mariyóre fana gorí felaijjum, keéngorí mani nemere mui yiánoré zolai de felaijjum, keéngorí añára sekke mui yiánoré urai de felaijjum. Héen hoiyóre 2017 mazé añára beggúnoré farailla thíyaiyé, guraiyé, buraiyé mili beggúnoré ekkuare zolai de felaibólla saikki. Mogor lekin kucíc goijjí, kamiyab kessú óiye, kessú no. Mogor lekin duniyaiye sini faijje, keén hoilé Bormar government zalem de étolla buliyóre, farailla thíyaiyé miliyóre taráre héndilla goittó táke. Toi aijja etodin bade, 2024 ahéri ahéri aijjó, ahéri ahéri aijjó asé, 2012 mac soler. En thaimor mazé, en ahéri thaimor mazé, toi Moge agagura ki gorí felaiyé? Kobza gorí felaiyé hon. Toi Moge agagura kobza gorí kiyólla faijje de héen hoilé, añára Rohingyaye kedati, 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 taráre añára ahéri rastar mazé aniyóre buwára di. Hare, Bormar military ahéri rasta. Yián to sirif bana dhekka mari di diri. To dhekka mari di de yiánor mazé Mok koume kucíc goijjé de héndilla di niki? Hé no to. Kiyólla onotara dhais gorí, mani hotá buzí fari baade de kiyólla, hé konor mazé kiyólla fore kiyólla zagói. Héndilla óile onotarattún mani gaar mazé alcí aigiyói to, mani lalcí no aiyé, alcí aigiyói. Toi onotarattún lalcí no aiyé, alcí aigiyói goi. Toi tuáñra hámickán soódde ki, maiyakar uggúa zoli zogói, kaiyakar uggúa zoli zogói, bihamu furi zogói, military dai zogói, fulic lulthíng asé híinoré, mani, tarare gozot diyóre mari félok. Toi tuáñra dua híin noni goijjó de. Toi Allah etodin bade tuáñra duaré kobul goijjé, tará fana ói giyói goi. Ya tuáñrattún héndilla óile dua ducmon accíl. Uggúa óilde ki asóli ducmon, uggúa óilde ki nokoli ducmon. Toi ziín niki Mok koum asé, iín óilde ki tuáñrar hañsé, mani, nokoli hísabe gorí gorí ki goré, bana ducmoni goré de. Mogor sailé tará asóli ducmon. Toi héndilla óile dinúa asóli ducmon. Uggúa asóli ducmon giyé goi Arkanor zominottún, tuáñra nize bade yó hoór, duniyaré yó hoór, tará yó nize bade hoór, ducmon uggúa nize bade hoór. Hóde añára hóde, ezonor hóde mariyóre hóde duna de félai. Tará hín tará cabaci kualar. Hotá no, toi tuáñrattún yá ki gorá foribó? Cúkuriya gorá foribó. Héndilla óile ducmon de yá de military de giyé goi, thík asé. Yá de tará niki asé, iín loiyóre kélaiyum. Toi tuáñra ziín niki tuáñra ducmon ókkol Arkanor zominor mazé asé buli hoór. Híin loiyóre onotara kélaibólla uni giya loiyóre, lori loi cura loiyóre gila de. Toi aijja lori loi cura loi za hoódde thaim mazé ehón onotarattún dhoóñr dhoóñr dargá ókkol aigiyói goi. Toi iín loi zone. Ó, héçe bútore hodukkún ducmon asé. Añára Rohingya Musolman báiyain ducmon, tará loiyóre ettefak óiye. Toi Allah Kuranor mazé ki hoór? Allah Kuranor mazé hoódde ki, uggúa morde mumin zibá niki kaferor ektiyar goríbo. Kaferor fúañti tákiyóre, ar uggúa mumin báiyoré zodi toklif foóñsai óile héte yó kafer. Hétare kafer óile hétare tuáñrattún agottú mari féla foribó. Ehón tuáñr gasór muúntun, tuáñr zodi lorir muúntu zodi uite aiyé, héte tuáñr cúddor bái, e mar feçor, mogor lekin tuáñr hotá no fúne, kafer loiyóre sáñt diyé, tuáñre mari félar. Héndilla óile tuáñre ezone mari de no, héte Allar Kuranoré mari félar, héte nobir hádisore mari félar. Hotá no buzí félar. Kiyólla hoilé Allar Kuranor mazé hoiyé de keén hoilé uggúa manúic mumin zibá niki Allar nobir kolma foriyóre baade, Allar forosore ada gorónor baade, ar uggúa kafer loiyóre mili, ar udukkún mumin bondare zodi toklif foóñsar hoilé, toi manúic íba kafer hoiyé. Toi kafer íbare tuáñrattún nistó nabud gorí féla foribó. Kiyólla uite to homosam kolma óile no fore. Kolma no foronor duara, uite kolma no foronor duara mani keén hoilé, toi tuáñr loi maramari goittó aiyé de. Ete kolmar manir fozolot buzonor baade do, manir fozolot buzonor baade do, tuáñr loi maramari goittó aiyé de. Héndilla óile, ete buziyóre to mari diyé sábe, toi tuáñre etare mari féla sáb clear. Ya ducmon de uggúa giyé goi, military giyé goi. Tuáñra ni saiyó de, hóde Bihamure hóde añára hóde fana gorí no fari de hóde, héçe hóde ki military beci de. Hóde fonla hóde Sikkim uan lorai no fari de hóde, héçe hóde mani guard beci de hoiyé de no ni. Ya guard furai giyé, Sikkim yó furai giyé, beggún furai giyé. Ekkán rasta asé, ziín niki ehón tuáñrar fúañti fúañti guldi guldi óre giya goré, taráre sobok uán cíko, Islam hóde íba sóiyi rasta mazé táke de. Duniyar mazé ze ducmon óuk, toi sóiyi rasta mazé zodi asó de endilla óile añára sóiyi rasta mazé así. Kiyólla Allah toré yó insán hísabe banaiyé de, Allah moré yó insán hísabe banaiyé de. Mogor lekin Allah hóde ki moré mui bananor baade mor loi ze cirik goré, tará abadul abad jahannam. Héndilla óile tuáñttu tar loi fight goittí, tuáñttu dóra no foré. Kiyólla hoilé tuñí Allaré mano óile tuñí duniyató kamiyabi, ahérato kamiyabi. Last faisala, Arkanor zominor hálot, eçé honíkkottú honíkkoré cíña diya no foré, tuáñttu ze jonnot lowa foré, to tuáñr jonnot tuñí loi tuáñr mottú howa hála foré. Tuáñttu mor howa hála foré. Mehénnot goró, incállah kamiyab óiba. Mogor lekin e duniya yíanor mazé Allaye zomin beggúnoré diyé, foittó koumoré diyé. Te héndilla añárar uggúa Rohingya koum, añárar yó Bangladec, Bormar dormiyanor bútore ziyán niki Arkan diyé, héna Rohingya koumolla diyé de. Héna miçiye Rohingya koumor. Héndilla óile nizor koumottú nizor miçilla óile imanor oddok. Toi one de mui ar oddok, ar oddok fight gorí óre cóhid ónor mazé ki asé? Onotara kucíc goró, mani hóde, añá kaga sekkán goró hóde lofálai hóde, sinta gorí, sinta gorí boi táile honnó. Allaye tuáñralla ziyán niki goijjé héna beci behétor faida goijjé de. Ar ziyán dile so, 1900, mani aijja 75 bosór foijjonto yó zulum gorí aiti aiti, 2012 mazé suk kúllo, duniyaye tuáñrare dekkí. 2017 mazé gal kúllo, duniyaye tuáñrare hóde ki innin koum inor hók no dóren hor. Ya 2025 aiccé, tuáñra beggúne gas, laçí, cuça ziín asé, ín loi beggúne tíaiyó, toi oinno oinno kuffar ókkol asé, íne ki hoór, hóde añára hóde tarár loi hóde mukabela goillé hóde mani hóri zaiyum boi, tarár azadi taráre diya foribó. Ehón tuáñra 2025 ailé zon foti foti tío, tuáñrar kodom mazé aiyóre azadi diya foribó. Kiyólla, tuáñra mehénnot goródde tolla. Mehénnot keéngorí goródde, nize badi niki no. Onotara Allar name de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor usol mutabek goródde tolla. Incállah, hámica kamiyab óiba, kamiyab óiba, tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Channel ibar subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.